agus anois ar an líne tá míle Nic Tá míle ag seasamh do pháirtí na nDaonlathaithe Sóisialta san bhfothoghchán in Ghaillimh Thiar. A míle fáilte go dtí nuair a bheith? Gur maithad. A míle an féideachta intin domar dús de a hall faoi do chúlra agus an fá an neachí tú isteach sa pholaíocht? Cínta, so tú hain rugus toige me gan amara, agus sin, like, na bhí me dhéagóil bhí sé bhí a chéis an crash, agus bhí rudí go donna, bhín sil crua, agus ó hin ceapam hain, agus ceapam chéan go leor daoine, ní mór an fát ní seár le hí go leor gná réine sa sochaí. So, you know, ego sin a splag maid on na políochta, so bhí me gobar le hí Aithreach náirtháinte, agus inis tá gobar le sinna gidní an taachtadála mar chunta Parliament aice ach a gobar ón baile gan amara. Agus, just a gúnaí bhí símam a bheith gníomhach ó híh náirtháinte, ó híh tichíochtaí, ó híh neodrocht, agus, tá rionntá blianta catam a gobar ar san na cúisina sin, agus inis leis an bhothoghchán tá me gur láfar á leis an obair sin ar bhile muinte gála hir. Tá is a gom luúitún sin go dibrig tú le mental health reform an aglaíoch sin tána gom ar Fiona Coyle, dibrig tú le Fiona ar dibrig? Deirdre. Now, tá sé mí inis ach, na bhí me seán bhí Fiona so sam. Okay. Rochtá a códá blion tú a pháirtí na nDaonlathaithe Sóisialta i gcócaigh le déanaí tá is a gom. Conas a dáir leis an sílan tú a míle? An áirdeis, se ba? An áirdeis, seo. An áirdeis. Bhí sé ionintach, bhí sé just tharbór, so bíon áirdeis gach dar blion fuileoid, agus bhí sé just ionintach drama a méid fós atá an haing, thar na blianta. Bhí na céit a daoine an, se an chéad ceann bhí angí sa gorca, agus heistal daoine ó ar fudfad na cruine a bheith an. Ach just a bheith ná a bheith leir le daoine faoi na smaointí tarang ó híh coinnas, ó híh áhrú sa sochaí agus áhrú sa gcóir a solitude, agus gofuil a medid daoine atá chomh tilmanta i dro an obair sin. Agus níháin taachtaídála nó seanúirí nó cóirlóirí, ach just gná bail agus gná daoine atá a gobar asú hain in a bobo hain, ar son an cinál fís sin go éidir ní sár. So bhí sé ionintach agus bhí mar hain ionintach sásta leis. Okay. Agus ó héamh do gá ceantar an réigiún Gaeltachta a chóir san áireamh Conwy, Cadí na hábhar is mó atá ag chomhrástal ghaoine, míle? Yes, so tá na cinál big hitters a bhíonn an gnáisiúnta a chud as go chuileine, Gaeltacht agus Gaeltacht sin tichíocht sin ompar sin sláinte agus tá an hain bíon an chuú a míon na 5 missions sa bobbal, bín si dag an differ le an chahar agus an Gaeltacht. Go mór an ggéir céim tichíochta, tá an gfuil inseachtaí óige ar an tanga, mar tá inseachtaí óige ag pobl a hógáil agus a chuneáil láidir, agus sin is as a bobbal sin a hagan an tanga, agus a gunnean an tanga bil. So manú sin an pobl sin a chahu, ní é an réit. So sin an thread atá an fú láthir ó hín near chéin. Ach an gáile sa char hain, níl cé tá praisna cí a go suas, tá praisna tiche go suas, bí an RTV a fáda ar gáile mar an chahar na bhfuil chud is nó imi acu faoi ardú praisna císa, mar jaall go an ardú is múang tímo go blach lia. So túidir rinne si think blian hin. Agus tá sin le feiceáil ach ar bhór na praisna arda níl fáil é
so ring assignment communities tuairis cúpla seachtain ó hin agus fuair nach raach tríocha héan áit le fáil cís I Míde Nic Fhionnlaoich tríocha héan áit ein freiis agus ní áte be a détáil cís dáach tú hap. So tu de breú daoine amach as an chathair tá fás chathair bhfuil fostíocht an tá cead a bhíle duine listí feitheamh na Dúiche Sóisialta gar na Galway tá 3 bhíle listí feitheamh chundé agus níl le nachir sin atála níl an chola chundé tógeal tuiche níl a dóhin Dúiche Sóisialta agus an nachhaine tíocht ar marga mar is cuma dáach tú geire tacheannach mátá se €6,000 is cuma méid sa tú geire tacheannach is cuma méid sa tú geire áir cís mar morgarte ní se anad agus sin an fáid is mú cheap hain bhhar sin tá fáidna le fada in gáile frí le cuasaí sláinte ó híh sláinte sa bobbal ní daine an dochtarí taileáil mátá tá si de fannach seachtaí conne mar tá nehacha daine ar na listí acu agus cean se sin gofuil tú go daine fáil níos téine tá si de goil ag an ospidal níosnú agus tá an ospidal long go béil ein tríú gona daine sa tí seo tá fannach níosnú ná 8 mí ar cuam leis an ospidal inpatient procedures tá si de fannacht in gáile sin statistic allhar agus chéan sin san 8 mí sin tá nach obrad de bile anart tá fannacht 8 mí go mé rudí níos más a go mééis sin níos dorad tiochtrás an obrad sin agus go mééis sin níos duchra na dochtarí I cuam leis ceart a chuirt so sin tribe allhar atá amachún agus chum hain agus chumhórtaí hain ceapam mit camar de bheith díúisteach ar an plán atá leachríach ar aon a chola rinne go gamad a dhéana an áfáinte céir plán a thug roisin seirtáil isteach sa síl agus camad in eistú sa ggóras camad an córas a ahrú chu láthid níime a caiin níos mó aige a seach ggóras nach le gobad agus níime de díidirsteach ar na áthirthe gamad dhéana ó híh ospedal sa reis ó híh níos mú a bheith hála mu a bobbal ó híh leiite agus tapam hain sin an réitoch a bheith ar an bhaid sin agus sin an réitoch mé mis brú ar na dóir se le daine. Okay, chuir mé cúpla ceisiart faoin agus gailteachtanis mar tá gom le tá régiún gailteachta mór dá ceantar. Ó héobh cuasaí tííachta de an bhfuil sí féidir rá go bhfuil an éirí a fámhhar na níoga tá me caiint faoi daoine sa fétí agus sa trochadaí ag bug amach ónna ceanta gailteachta mar ní féidir le tíí a ceannach nó a thógáil? Cheapain hain gúil se sin fear agus camara rugus stoigime san réaltacht tá mo chuúna an ag tuigem nar scéal nua go nach daoine óga fágan na Bealtaine ach tá na fána difriúd agus an fáibhhar tein for leir ná hiann sé gúnaí an rud is smú an áir is smú ar as fórtan muid an na Bealtaine ná daoine óga ní famine ní biomedical ní payroad is daoine óga an asfort is smú atá ein ach an fáibhí an gúnaí ná nach ra an obair sa Bealtaine agus nach ra daoine an fannach mar geallar sin ach bhí an fi sé go leor daoine ó tucha mu ráis tóga mu tacht ag chláán aige seo ní sé sin in dimpa níos nó so ní daoine teachtarás nó má si geir teachtarás tá duchcrochtaí óhhar acu ní siad ná an chláánah acu mar ní an taach acu so chum hain sin an brú óhhar atá tíocht idro an tanga freisin mar mulú sin ná tucr sí san gáilteach ní tu an páistí bhead ní bhíon páistí na scoilena agus ní bhíon an cinál leanach le sa phobal
atharú agus tá sin le feiceáin le gach lá. Agus daoine tá dearbh curfú Sóisialtacht, tá si na chunaí gar na Ghaillimh, tá si na chunaí Gurcam ná clia, tá si na chunaí in Abu Dhabi, nó Dubai, nó Austral, agus tá rins watha chu nach tuchas ní thuchas si an as, mar níecinn si an tochaí Sóisialtacht chomh agus sin an cinál tonchar atá níar chéim féíochta, mar cé go rán fi sin a gúna ag daoine tíochtta as agus chláán thugail tá fi sin i gimocht mar tá se bhhad níos tuchar an bhí. Tá sé cloiste gom an ó a haar le roiithhaid blianta innius go nachhfuil timpean na gaiachta gona siúnta go nachhfuil fámhór na níine ágad fiú daoine na fitidí agus sa trochadaí caiinscuil go mór an ach muna bhfuil siad ina gcónaí sa gcuilteach ní féidir linn é sin a thóir an gapan tú an 18 túla sin? Well, ceapan fáid le ein grúpa daoine nachhfuil ar scoilge san Sóisialtacht, mar ní siad tomtha sa phobal agus ceapan sin an cruúta táach roin ná tá cinál dearcha seo ceapan go lárnach sa stát gur cinál rud éonarach ag Gaeilge san Sóisialtacht. Tá duine bháin leabhair Gaeilge san Sóisialtacht ach muna bhfuil daoine acu le Gaeilge leart leo ní bhééis sin leart Gaeilge agus sin an fáib agus ceapan go daoine óga agus le tá glóir daoine óga tá fitte fuúta sa bobal tá siad a plé lena cluban na pelle tá siad a plé le cluban na paidlí agus ionad paidlí agus gearr a bheith thread ar son an phobal sin agus únear of the thugail ar an bobal sin agus tá siad duna job aonach agus fecinn tú sin an átá an phobal ráidir tá Gaeilge ráidir agus an áit a bhfuil daoine óga ná a bheith fitte fuúta sa bobal sin tá Gaeilge ráidir agus ceapan héin sin éon á bóhór nó ecinn tú mar hápla i ngáile nar tá tú fáin ní scoide go chahar tá ní smú go muinte na cathrach a bog amach sna burb spéidir grup na cathrach agus an ála agus ecinn tú ní slú Gaeilge mar ní an phobal Gaelach choláide céanna cé gohfuin go leor Gaeilge í an ála i grup na cathrach ní éá bheith cínta go seach siúpa gomach Gaeilge go mena tíidir go thuúntar agus ní le bhí an éon duine bháin an ach is rud cultúrtha agus rud don sochaítá mar ní tá an job den go leording hos ceanaltanga ach tá siad a brú in á sochaí nachhfuil i dtíidir ceanaltanga ní lech mu taine cantar ceanaltanga ní lucht a bhéir le ní léon na tímó an rion Gaeltachta cantar ceanaltanga mar tá sé cinál stá goach an chudeile an sochaí agus feiceimú sin na gúnaí le policy Gaeltachta cé gohfuil má muidir rá cetáhain tá muidir rá tíú seachar tiíocht tá tíú seachar fosbíocht tá tíú seachar ar takeíochttaí an fphobal agus seirbhí sí paimlí tú Gaeilge ach má héantar sus go leir clia agus tá tú leir le daoine deachláin faoi díidir sin aráisiú chuig rion na Gaeltachta agus ní nach méid dáid dú rion na Gaeltachta ná denna faoi. Okay. Bheith muid an caint bhád faoi a tocaí na agus a Gaeltacht is beidir is costa é is slíomháin. An tíann tú go bhfuil i gcairí ceart go leor leis an policy idigus Gaeltachta a Míde? Tá agus méid ceapan bhí túris couple mío hin is le chuil an tíomh so gorá an méid gasar a bhí áthgáil trí Gaeilge san Sóisialtacht tití agus cúsmór aimí sin ach sa túris cena dí tá ní slú daoine bhfuil duna beag an do Gaeilge agus ceapan san Sóisialtacht agus ceapan go bhfuil an scarga má déanta acu ó híomh bhí mu fós ar scoil ar thug siad isteach an policy nachbach
gomach scoil na Gaeltachta an, mar rud effigiúil, mar designation effigiúil a bhí ang. Mar when you hain bí misrá, ní Gaelchláiste muid, ní Gaelscoil muid, scoil Gaeltachta muid, agus tá difríocht an. Ach, ag an an céama muna bhfuil an óhan gasar tíocht as an scoil na sin bé tepid. Agus ceapan hain, agus ceapan gnéintach go leor daoine an, ní mór an féin ag an marina dachas san éige agus san éilta. No ní rá le písa. Tá daoine áda dám agus tá cuidáid go marina tá go má ach go fórhór nar hagan sé ag policy dachas sa stáisio. Tá muid mar add-ons ein policy taú fún mé tá sé gúnaí tíú en an gáiltocht. Agus tá sé sin le feiceáil ó híh an tredíon ag daoine chun agus áisteach fan scoil na Gaeltachta le hí IDhé dhéanana ar na scoilena ar na ferg na tain. Tá se le feiceáil ó híh an tredíon taú éonúir atá aon duine ar scoil láthil genú a thugur suas. Cé go bhfuil níos músí go tismodí I gceara gasar a chuid chuig scoil na Langaige. Ní fáil arú agus má siad gceara a thugur suas, catha siad fánacht rud cinn scoil le 10 léana le hí scoil nu, agus fon option tá do chutáistí sa máscoil. Níon sé siad a chuide agus chum hain sin an 5 óhhairthaing ná an dearcha mátá daoine a gceara éidechas Langaige, má sa daoine gceara éidechas Gaeltachta. Go bhfuil ar a chruthú I rís agus I rís eile agus tred ar son in áit gomach rion an agus gomach policy ang an a bhfuil a gceara gomach níos mú daoine ag scoil na Langaige agus scoil na Gaeltachta agus bhfuil a taú leis sin Meáin. Agus sin an cruútán mórta an. Okay, Louis tú an Ryan Iorras an sin agus tá is gom gohfuil an gohfuil an tara Iorras is teachta dá iad a Ghaillimh Thiar. Tá tradiisiún an in Ghaillimh Thiar go mbíonn sever scuige ag roinntmhaid polaiteoirí mórlarán ach bhfuil? Tá cénta. Tá well bhí Michael Liu Higgin is bhí sé mar tofa do Ghaillimh Thiar a Catherine Conley Éamon Cuimh agus an tara Iorras ratha nach bhfuil? So ní ceapam hain go bhfuil Gaeilge ag Hildegard. Déidir go na mícheart ach tá sí an tíobhhéad go dáil cheantar ach tá as cúigiú tachtí dála ceapan tá burtnú trúir le Gaeilge tá an cinnta tá Gaeilge mar an Starl agus John Conley ach fáhar ach sin rud a táid a feiceáil bliana níomh léon freisin. Sirs na blianta a gúnaí bheith a leiteachta dála amháin as an cúigiúr as Conamara agus sin éim an bhí éim an a gúnaí an. Agus an isis tá an cúigiúr a lug as an gahar, bhfuil cethar frí láid ach Catherine í hain bhí sí gahar. Agus is má an taca sin ceapan hain mar feicimid le pobl na Gaeltachta tá sang nar nachfuil mór an ang an agus nachfuil mór an ang fanta agus mu tred ar san Gaeltacht ach tá se an duchar a duine chéint nachfuil san Gaeltacht an tuiscint agus an cinál túsáta thuirt go cuasaí Gaeltachta agus le tuigim sin an folaíocht agus caiisiid go náit bhfuil foreignar war na bhótaí ach ceann se bhfuil se an duchar ang bheith brú ar son brudí Gaeltacht agus rudí sa tábhaach san Gaeltacht. Agus Camará Dylan galore gonna taxi dollar time is glor na politiri ang hanna blianta. So vin an áir ar Gaeltacht agus ní mar an nachfuil duna éon with it. Ach bíon seanin stochra agus bíon is cúisiíní a nachfuil an glór céan agus Gaeltacht is a bhí agus an Gaeilge an haon festa. Honnig mé an ó thuúla mé Hildegard ag caint scuag cúpla óir ar nuachtaí cethar ach ní dailim gracha mé ag déanamh agaibh ada ar le mar hampla tláir seachlá an óla head. Ok, an dóí leat míle go méid a feartaí sa chéad rialtas eile?
Well Tarkulam, well sin an fá Thomas Dylan made Thomas Dylan sin an fá go is Shasta. Thomas de Guerra like tá listly policy hang tá taide den hang Thomas de Guerra like tá réiteach na fáide ó hí sláinte ó hí tiíocht fed mu go réiti ang na fáide na seo. Agus Thomas Guerra de chuid a bhain. Ní mu Guerra just a si agus a fada agus tuairtamach. Thomas de Guerra seo a chud a bhain I réaltas. Agus ceapam hain Thomas duna go hiintach suppose tá le gach tauchan ó tosíún 40 ráhíle sa cuideag tá ar méid séchan dúbal ang gachúir agus ceapam hain go mé mu sa chéad réaltas eile agus le threads go láidir ar son realtas den net lé agus forward realtas atá a clí le extensive time mar nDaonlathaithe Sóisialta agus capam hain tá an chud dóchas an frí sin agus had a hir ben se breú in kin fish darfach sin le déine agus gar éisteach lo agus cap waham sa techi ach capam hain leúna dé be réalta sang le má fortí mar fortcho.